Sungkun. Sonari husungkun. Au coba jo katai. Au ma taat bege. Isungkun au. Oke. Percaya do ho si Polda ndang marisap? Doh, nih. Asing. Jawabanmu percaya manang na ndang do Polda. Au do, au do isungkunmu. Oke, oke. Sonari husungkun ma, lengkap ma manungkun. Percaya do ho si Polda ndang marisap? Doh. Nih. Ai au do na so marisap, ai au do isungkunmu. I ma jawabanna, daong manang na olo. Isungkun ho au. Nih, ise do sungkunonku, hita na dua do ison. Olo, au isungkun ho. Nih, i ma, ise sungkunonku, hita na dua do ison. Olo, isungkunmu au. Nih, ise do husungkun, ai hita na dua do ison. Isungkun ho au. Alai au manjawab. Ai olat, hita na dua do ison kan? Olo. Oke, percaya do ho si Polda. Au isungkun. Sonari hita na dua do ison kan? Iya, na, memang jolma bujang do ho. Asing, songon on do Polda. Jawabanmu. Isungkunmu, percaya do ho presiden pertama Indonesia nimmu bisa jadi. Au isungkun au. Songon on do, percaya do ho si Polda ndang marisap? Isungkun au. Alu, jawabanmu olo manang na ndang. Isungkun ho au. Olo. Alai au isungkun ho. Olo. Aje, ise sungkunonmu? Si Polda. Alai au isungkun ho. Nama Bapak siapa? Si Polda. Ya, oke, saya bertanya. Percayanya Bapak si Polda tidak merokok? Na isungkunmu ise? Si Polda. Isungkun ho au. Nih, si Polda husungkun, si Polda husungkun. Isungkun ho au. Nih, yes, saya bertanya. Na isungkunmu ise? Bege, nama Bapak siapa? Si Polda. Oke. Percayanya Bapak si Polda tidak merokok? Edo. Nih, si Polda husungkun, si Polda. Siapa si Polda? Bapak, Bapak si Polda. Au. Ya, jawab iya atau tidak. Edo. Disungkunmu ise do? Oke, saya ulangi. Jolma do sungkun, unang au. Nih, jadi siapa? Olat hita do ison. Percaya do ho si Polda ndang marisap? Na isungkunmu au. Nama Bapak siapa? Si Polda. Oke, saya bertanya, au bertanya, oke? Siap-siap Polda, siap-siap, siap-siap. Siap-siap Polda. Percayanya Bapak si Polda tak merokok? Na isungkunmu ise? Ise nangkin na hudokkon i goarna ise? Maksudhu, na isungkunmu au do? Oke, ulangi, ulangi. Nama Bapak siapa? Si Polda. Ya. Percayanya Bapak si Polda tak merokok? Au do isungkun ho. Jadi siapa lagi kita berduanya di sini? Emang sungkunonmu au? Ai au do au. Iya, kau, kau, aku, aku. Au do isungkunmu au do? Iya, percayanya si Polda. Sungkunonmu ise do? Oke, nama Bapak siapa? Si Polda, bujang. Iya, Polda apa? Polda apa? Sitanggang. Polda Sitanggang. Ya, saya bertanya ya, Pak, ya. Percayanya. Sungkunonmu ise do? Panortor do manang au. Ai ho do donganku ison. Olo, baen, ah, sungkun. Oke. Halo, Pak. Do. Halo, Pak. Senyum do tong hita, senyum. Halo, Pak. Maksudhu, masalah aha? Gini ya, gini ya, Pak, ya, saya mau bertanya. Oke. Nama Bapak siapa, Pak? Polda. Ya, si Polda. Percayanya Bapak si Polda tak merokok? Au do sungkunmu. Jadi siapa lagi? Kita berduanya di sini. Sungkun ho au. Iya, saya tanya. Nama Bapak siapa? Si Polda. Iya, oke. Na isungkunmu ise?